un podcast de Cooperativa. Hola, esto es Salud por la Historia, un podcast que reúne las conversaciones que hemos tenido durante ya varios años con el dramaturgo Andrés Kalawski. Diálogos sobre los pequeños y grandes momentos que forman nuestra historia. Hablamos de música, de inventos, de creaciones y decisiones que cambiaron nuestra vida, de aventuras y descubrimientos, de heroínas, héroes y villanías. Este es un podcast para entender cómo llegamos hasta aquí y suena como un brindis. Salud por la Historia. Hoy Andrés Kalawski nos ha traído un desarrollo tecnológico... No, comercial. El de hoy día es comercial. Pero tiene una cuestión tecnológica, ¿no? Ah, sí, pero eso se demoró como 10 años en pasar. Hoy día Andrés Kalawski va a hablar de la primera vez que se vendió un horno microondas. Sí. Cosa que me pareció muy sorprendente. Sí, voy a subirme a mi caballo, cabalgar hacia el sol que se pone. Y nos vamos. Esta es Elvis Presley. Más respeto, dices tú. Más respeto, exactamente. Estoy llamando al respeto. Y el año 1955, cuando se vendió el primer horno microondas, sonaba como gran éxito este tema que es Mystery Train. Me encantan las canciones de Elvis Presley porque él logra llenar de misterio y emoción una canción que es como trencito. Sí. ¡Viene tren! Como... Yo te iba a decir que a mí me gustaban las canciones sobre trenes, porque tiene esa cosa como marchosa. Como sí. Tren al Sur, ¿no? Por supuesto, sí. Muy bonita. Sí, y que está después en canciones sobre autos como La Carretera de Julio Iglesias, que también tiene ese... Es como una canción que se mueve. No como el microondas que está ahí siempre en su mismo lugar. Está ahí, pero está vibrando todo el tiempo. Vibra como la voz de Elvis más viejo. Sí, porque el microondas, hay que decir que se vendió pésimo. Yo soy del 55, pero nadie supo del microondas del 55. Se demoró en prender. Pero el microondas viene de un accidente, como casi todo. Había un caballero que estaba investigando el radar, que se llamaba Percy Spencer. Qué nombre de investigador privado. Percy Spencer. Estaba investigando en los años 40, estaba investigando el radar y entonces mientras trabajaba en microondas, que son ondas de alta frecuencia, ¿sí? Estaba trabajando en eso y de repente se le derritió un chocolate que tenía en el bolsillo. Lo que nos enseña que los científicos propensos al snack son aquellos que tienen mejor pronóstico. Yo pensé al revés, que siempre hay que tener un chocolatito en el bolsillo. Entonces, bueno, por supuesto, esa es la respuesta a la vida, tener un chocolate en el bolsillo. Pero dijo, oye, ¿esto tendrá algo que ver con la microondas? Y entonces hizo una prueba y se consiguió unos granitos de maíz. Y lo puso ahí y tuvo cabrita con la microondas porque prendió ¿Al tiro? Prendió el aparato, claro. ¿Al tiro? Al tiro. No, y entonces... no, es que ahí hay genio. No, ahí hay genio. No, este es el paso del genio. Inventó un amigo y le dijo, tráete algo para que lo cocinemos. Y el amigo trajo un huevo. Entonces, el huevo revienta. Sí, por la microondas, porque lo que pasa con las microondas, como oscilan muy rápido, entonces cambian la carga eléctrica muy rápido. Y entonces las moléculas de hipólogo, como las moléculas del agua, lo que hacen es que se mueven para un lado y para otro, ¿sí? Como para allá y para acá, como con esta canción, se mueven para allá y para acá tratando de alinearse con el campo eléctrico cambiante. Entonces, esa agitación, ¿sí? Que lo que sacude estas moléculas es lo que nosotros llamamos calor. ¿Sí? Cuando hay más energía cinética, más calor. Entonces, así funciona el microondas. Entonces, cuando uno tiene eso dentro de un huevo, ¿sí? La membrana exterior del tenemos huevo, un pequeño problema. la cáscara del huevo, ¿sí? Es lo que hace es que va aumentando la presión en la medida que aumenta el volumen, por ejemplo, de la clara, cuando se agita muy rápidamente. Exactamente. Y entonces se quemó la cara con huevo caliente, lo que fue no fue grave, pero fue muy gracioso, al parecer. Entonces, eso habla tan bien de este científico, que él puso el chocolate, puso la cabrita, y fue el otro el que llevó un huevo. No, sí, primero que él había llevado puras cosas.
bueno. Invita a un amigo. Sí, me gusta porque es un científico que tiene amigos, que tiene chocolate, que tiene... Sí, que hace cabrita. Súper entretenido. Pero es como un personaje de cosa infantil, un científico con chocolate. No, además yo acabo de entender por qué siempre que... Bueno, no siempre porque no lo hago tantas veces, pero ¿Sí? un par de veces se me ocurre que se me olvida el tema de poner el huevo. Ah, sí. Y lo que se ve es la clara. Está claro, ¿sí?, que ahí el criminal es la Clara, que ha matado el huevo, que liquida mi huevo. Claro, lo que pasa es que se calientan más fácil los líquidos dipolo como el agua, entonces las grasas se calientan más lento en el microondas. Yo encuentro fascinante esta historia porque nos está llevando de a poco hacia todas las teorías conspirativas respecto al microondas, que son muchas. Ah, por supuesto, lo que pasa es que efectivamente parte que si pones una cosa te va a... Parte de una tecnología muy poderosa. Y entonces se demoró mucho porque era muy raro, nadie sabía muy bien para qué ocuparlo. Y fue con el tiempo, fue paulatinamente que descubrieron que en realidad el microondas podía servir, por ejemplo, en los restaurantes, para poder calentar rápido comida que había que llevar. Porque lo que pasa cuando uno, si yo meto un pedazo de pescado, por ejemplo, o un pedazo de carne al microondas y lo cocino ahí, la manera en la que se cocina, como no va a alcanzar una temperatura más alta que la temperatura de ebullición del agua al nivel del mar, o sea, no va a superar los 100 grados, ¿ya? No se va a producir la reacción de Maillard, que es tan importante que cuando yo pongo el bistec, ¿sí? Cuando tú agarras el bistec y lo pones contra el sartén caliente, ¿sí? Se quema. No se sella en realidad. Esa es una expresión que se usa en un sentido equívoco en la cocina. Porque no es verdad que... ¿Cómo? No se cierra nada, ni es verdad que queden los jugos dentro. Lo que ocurre es que la reacción de Maillard lo que hace es que se caramelizan parte de las proteínas y eso crea aromas y texturas muy agradables. Por eso nos gusta. Pero no es que haga que se deshidrate menos. Ah, interesante, pero ¿por qué el efecto es que queda más jugoso? ¿O así se percibe? Así se percibe, porque crea una diferencia de textura. Pero en realidad está igual de seco que... Podría estar igual de seco. Si seguimos, lo que sí es que si cocemos a alta temperatura rápido, se alcanza a evaporar menos el jugo de adentro. Perfecto. Que es distinto que cocerlo a baja temperatura durante mucho tiempo, se va a deshidratar más. Todos sabemos que un bistec a fuego lento como nos queda... Claro, es porque además no se produce la reacción de Maillard. Okay, entonces, pero al margen de todo aquello, en el microondas... Se demoraron mucho en saber para qué servía. Eventualmente los restaurantes, por ejemplo, en vez de verlo como una competencia, empezaron a entender que podía servir para calentar los platos justo antes de llevarlo a la mesa. Sí, cuando la gente dice, no, que este plato está frío, mételo un minuto al microondas, ¿quién se va a enterar? Y empezó a crearse esta idea, pero a partir del marketing, de que el microondas te ahorraba tiempo, porque era muy rápido, y que cocinar era tan difícil. Y que cocinar es tan costoso. Pues eso ha sido todo un movimiento de la industria de los alimentos procesados en Estados Unidos. Ah, a ver, espérate. Entonces, efectivamente tú estás planteando el microondas como la punta de lanza de un movimiento para terminar con la cocina hecha a mano, digamos. Claro, porque mientras la gente menos cocina en casa, más tiene que comprarnos productos procesados. Y los productos procesados yo le puedo sacar más margen. Porque puedo decir que les hice más cosas. Claro que sí. Entonces, incluso si yo te vendo el mismo choclo, pero no te lo vendo fresco, sino que lo congelo, yo te puedo decir, no, pero es que lo congelé, pues tenés que pagarme más. O sea, ¿el microondas está ahí para sacarnos plata y no ahorrarnos tiempo? Puede estar para ambas cosas, pero caemos con una facilidad en la idea de que es más rápido, cuando en realidad si uno prepara una cena de microondas así como desde cero, una cena de microondas, se demora cantidad. En cocinar el microondas no es muy bueno. En cocer cosas, claro. O sea, para lo que es bueno es para recalentar. Para recalentar rapidito. Pero además el microondas creó una estética de comida que es una comida individual. Lo que además promueve esta idea de las porciones individuales. Oh, es plato por plato, toda la razón. Claro, porque no es lo mismo que calentar en una olla. Entonces, claro, si vivimos solos y llegamos tarde y nos queremos recalentar un plato, es estupendo. Pero si vamos a comer todos juntos como familia, nos manda un poco al tacho la posibilidad de hacerlo si vamos calentando plato por plato. Ahora, si tú eres el que lava las ollas y te toca siempre a ti, créeme que vas a irte con entusiasmo. Ah, por supuesto, pero es que ese es el problema de corregir el síntoma y no la causa. Entonces, claro, si se reparte la lavada de la olla es más... Hubiera sido tanto más fácil. Ahora, si al final, ¿quién va a tener que raspar el microondas cuando se le queden pegados los pedazos de huevo que explotó? Pero bueno, ya la gente tiene que entender que los huevos... Pero el mismo que le toca lavar la olla. Esa persona que insiste en meter el huevo al microondas tiene que abandonar esa práctica ya. Basta. Sí. Ahora, estoy pensando, Andrés Kalavsky, que como siempre, tú nos traes la Matrix, pero están las personas, y las personas lo que hacen, yo creo, en algunos países como Chile, es
cocinar comida casera claro. y ocupar el microondas para calentarla. Por supuesto, tanto, si la gente no tiene por qué llevarle la men a las corporaciones. La gracia es que la gente además va llevándole la contra y va creando nuevas formas de habitar el mundo. Exactamente, uno utiliza subversivamente el microondas cada vez que se calienta un plato de porotos granados, ponte tú que hizo el día anterior. Te imaginé lanzando un microondas en una manifestación, no puedo evitarlo. Hay que decir que de 1955 se demoró hasta 1975 en Japón, que fue el primer país en que en algún momento se vendieron más hornos microondas que cocinas de gas. Se demoró 20 años el microondas en pegar realmente. Mira, oye, sí. yo... Y en este momento ya decayó, porque... Yo estoy a punto de proponer una comitiva chilena a Japón, porque encuentro que hay tantas yo ideas, te invito, ocupamos a Japón para cualquier cosa y con ideas lo más raras respecto a Japón. Ah, sí, deberíamos conocer un poquito más. Nadie sale a la calle. Sí. En Japón nadie... Yo estoy segura que no es así. Yo estoy ¿Te seguro acuerdas lo que último que era? Que en Japón no había erotismo en Japón. En toda la población japonesa. Yo estoy seguro que Japón, como Chimbarongo, es igual que todo en cualquier lugar. Pero estoy dispuesto a ir para comprobar. Yo me sacrifico yendo a Japón para comprobarlo. Oye, traje algo para ti hoy. A ver. Es un regalo. El irritante sonido del microondas. Sí, el sonido no es bueno. El sonido no es bueno y han tratado de mejorarlo. De hecho, vi una partida de microondas limitada ¿Ya? que cuando lo prendía sonaba una canción. Eso puede ser más irritante. Por ejemplo, yo amo Mystery Train, pero... Oíste la misma canción cada vez que calentaras la comida. Claro, se me enfrió de nuevo la leche. Voy a meterla de nuevo. Yo tengo un problema con los tiempos del microondas y además con y con las potencias, por supuesto, que nos han dado demasiadas opciones. Sí, ¿no es cierto? Sí. Yo siempre quedo un poco perdida. El conservador que habita en mí dice que el problema es la libertad que tenemos para regular el microondas. Te ha faltado regulación allí. Sí. Oye, mira, podemos dejar Elvis Presley, pero darle un cierre digno a este comentario. Train I ride, 16 coaches long. Eso fue Salud por la Historia. Conversaciones junto a Andrés C. Kalapsky, disponibles en cooperativapodcast.cl, Spotify, iTunes y otras plataformas. Hasta la próxima. Well, that long black train got my baby and gone.